¿cómo están, gente de Yo YouTube? estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a hacer el reto de la canela en polvo, así que vamos a ver cómo va. Vamos a comenzar. Vamos. Primero a ver. No, nada. Otra cucharada más. Otra cucharada más, amiguitos. Poquito, ¿eh? Bueno, pues lo vamos a también eso. Ahorita seguimos, pero no Bueno, limpiamos esto. No sabemos si se escucha, pero A ver, esperen, primero limpiamos esto y seguimos con lo Pero demás. no sabemos si se escucha, pero nosotros al menos lo estamos haciendo. Vimos, pues, ¿cómo se llaman los comentarios? Sí, Vimos los comentarios y vimos que apareció, pues, el reto de la canela en polvo. de la canela en polvo. Pues nosotros lo hicimos con mucho gusto. Y ahorita regresamos, nada más limpiamos esto. Vamos a sacar nuestro modo arqueólogo. También nos han hecho la pregunta de cuántos años viven los perros. Y lo buscamos y 1 año y 7 años perrunos equivalen a 7 años humanos equivalen a 1 año perro. Así que entonces, si yo tengo un perro que ya lo tengo desde hace 1 año, Tiene 7 años ahorita y pues eso, pues no, pues eso es como si ahorita ya fuera adulto. así que ya es todo lo que nos pidieron. Nosotros con gusto lo hicimos, así que gracias a Dios.